mala habib na heavens nach ma. Ma bochel donnacha. Is muid an tain scoil speisialta Gaeltachta sa tír. As tá muid fíorbhródúil lei sin. Bhí muid gúnaí feimú mar scoil tríomhán na Gaeilge ach an iscúil in aitheantas an cá muid níos mó iireachtaí an Gaeilge chuir chun cín. Ní leanach seach na dhéag ar an rolla, tá chéad ciúmar rangan, cethir múnseirí, tá múnseir le takeach Gaeilge agus tá cúntar teanga freisin den. Tá tealaí ana tan tá Gaeilge óchas acu ach tá tealaí eile nach bhfuil an Gaeilge acu. Tá níos smú beidir Gaeilge inis go labhairt ag tuismitheoirí bhfuil gasú acu le deachtaí fólama. Beidir go tradiisiúnta is béarla bhí cha labhairt acu mar nach mbeadh na háisina nó cabhair nó cónán. Na recinn tína scoil sa phobal is bobbal Ghaeltachta agus aitheantas Gaeltachta faite maithagam. Tá an sé smú misneach go na tuismitheoirí sinna. Go háir an tuismitheoirí tá tosaíach Gaeilge labhairt lena gláán agus speisialáidiú ben cinál rotha a láidiú do réidir muide gaile ai. Well tá Tigh Nan Dooley ar a bhód le fad an lá. Bhí Nan Dooley cónaí sa teach se tháinig sí ar dús os muo le cónaí le Gaelta le bhíonseach agus na fósa Nan Dooley dága sin teach ag muintir na háite le aon líon amach riachtainna sí breise acu. Bhí siad ag feamú faoin rion sláinte gan ná. Sos go dtí 2000 agus 9 ar a foiir thógan rion agus ar láimh na ionad léomhí chute agus áit chéile fud na tíre gan ná agus sin an táim foiir a formúid aitheantas scoile. Agus an sin mlíon nach formúid aitheantas Gaeltachta. So tá muid fíorbhródúil lei sin. Ná seo an seomar céfach, má spiráil leis na páistí heachtaide agus bheith tú na héisce gal tuasca agus fiúháin éisteach le toran na isce. Is spiráil ó ba sin, rúdéile freisin de spiráil ó lai siarate agus bheith grín áir se áiríon na dáanhead. Ná bíon ceol deas ré beidir toran na fáraigh an útceach mar sin freisin le cluisteal agus bíon na sáilte nuas agus lígann siad is cí agus fan siad ré leis an brú sin éiríonn siad amantaí is sa siomranga. Níl noch an spás agan te, tá muid géar a níos smú spás, tá níos smú spás tasal an na páistí tá againn. Tá tá dearagarin, tá tála ceannaí againn ag an scoil síos go bhfad le ceanna bmhthir. Bhain agus sead an plán mór againn go mé scoil nó ar láthir na scoile. Forigrim nó aimsire leis na háisina agus na hacuiní ar fád a hastíons go scoil speisialta. Nís mar chuide ó sin tá muid a críimiú nó breanú isteach an beidir anam na scoile áthró. Beidir gháilí díúidró scoil speisialta níos mó na beidir Tigh Nan Dooley. Ach mar chuide ó sin tásúla agan go mbeidh ceann gan na siúmraí nó a bheith sa forigrim nó bheith agan animaí agan í Tigh Nan Dooley le aitheantas a thuairt gan chaúid gan chóna thug sí agus an tús a thug sí go agus scoil speisialta in teáir gahan roa.